بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдина вайна беркат, сийлахь волчу АллахӀ Дала Шегара леха дезий вайна, АллахӀ Дала амар дина вайна беркат Цуьнгара бен хуьлуш доций билгалдина вайна. И АллахӀ Дала Ша цхьадолу хӀуманна чу беркат диллиний гойтина вайна. Амма и беркат дуй, иза АллахӀ Дала Шена луучу хӀуманна чу дуьллуш ду, и АллахӀ Дала вайна билгалдина. Амма кхидӀа долуш долу хӀуманера вайга беркат леха вай бакъо яц, АллахӀ Дала вайна мага ца динехь иза, я Делан Элчано билгал ца динехь иза. Цунаха табаррук дуй, беркат лехара, тӀулгера хуьлийла иза, латтанера хуьлийла иза, меттигера хуьлийла иза, адаманера хуьлийла иза. Муьлхачу хӀуманера беркат леха вай бакъо яц, вай цу тӀехь бух бацахь, Дала, Делан Элчано билгал бина бух бацахь. И цунаха вайна АллахӀ Дала хаам бина Къуръан чохь: «أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى», аьлла. Шуна ца го оцу наха лелош дерг, и шайн жӀараш долчехь Лата, Ӏузза, Маната, и цара лоьхуш, и беркат лоьхуш хилла, цунна Ӏибадат деш хилла долу жӀаранаш ду уьш. Цара хӀун деш хилла? Оцу хӀуманаш гергахьа цу тӀе хӀума хьоькхуш, тӀаккха цу хӀуманна йисте вочу, царна йисте вахьахой хан йоккхуш, беркат лоьхуш хилла цара цу жӀарашкара. АллахӀ Дала билгалдина и беркат цаьргахь хуьлуш доций. Беркат АллахӀ Дала Ша бен луш доций и беркат, Шегара бен хуьлуш доций иза Дала билгалдина вайна. Цунаха Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизи чохь деана долу хьадис ду. Делан Элчанца арабевллера шаьш боху цхьана гӀазоте боьлхуш, Хьунайне боьлхуш, Делан Элчанна накъосташца цхьаьна. И шаьш ша хӀинца дине баьхкина бара боху, и хьадис дуьйцуш волу Абу Вакъид ву. ТӀаккха и шаьш тӀехбовлучу хенахь мушрикаша цхьана диттан гондахь гулбелла, цуьнан оцу диттан тӀера беркат лоьхуша, Ӏибадат деш баркаш бара боху. Шайн герзанаш хьалауркар бац цара цу диттан тӀе. Беркат хиларе сатуьйсуш. Вай тахана муха леладо, тӀаьхьа а боьлхий, цхьанхьа дӀо каш долчу, цхьа эвлияийн каш долчу, цу йисте диттан тӀе цхьа хӀуманаш дӀайоьхкуш, цхьа беркат лоьхуш цхьа хӀуманаш леладо-кх наха тахана. Иштта хӀуманаш лелош хилла и нах а цу заманехь. Амма цара герзанаш хьалауркуш хилла цу диттан тӀе. Зату Анват бохуш дитт дара боху иза. Шаьш тӀехбовлучу хенахь Делан Элчане элира боху: «يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط». Я РасулаллахӀ, тхуна а де иштта дитт, беркат оьцур долуш оха цу диттанера, царна санна, церан санна герз хьалаолла йиш йолуш, беркат эца йиш йолуш дитт де тхуна аьлла. Деле деха а боху ду-кх иза, я, масалан, тхуна иштта хьукам хӀоттаде, иштта дан йиш йолуш аьлла. А Делан Элчано элира боху: «Аллаху акбар», аьлла. «Аллаху акбар», аьлла, Делан Элчано цецваьлла, инзарваьлла, царна инкарло еш, цара аьлла долу хӀуманна инкарло еш: «Аллаху акбар, иннаха сунан», элира боху Делан Элчано. Боккъала а ма тера ду-кх и некъаш аьлла. И некъаша, и къомаш ма тера ду аьлла, и Делан Элчано билгалдина: «قلتم», аьлла, аш боху-кх, Бану Исраило, Бану Исраил, Исраил тӀаьхьено, Мусайга ма-аллари, ма эли аш боху, Дала Къуръан чохь хьадалийна долу Суратул Аъраф чохь: «اجعل لنا إلها كما لهم آلهة», аьлла. Цара цуьнга ма-аллари, Сурат Аъраф чуьра аят дала Делан Элчано. Дала цара хабар деш, цараха Мусайга аьлла хилла-кх: «Я Муса, тхуна а де иштта Ӏибадат дан бежан, масалан, Ӏибадат дан, церан ма-хиллара тхуна а дезара», аьлла, иштта хьагуш Дела везара тхуна Ӏибадат дан аьлла. Цара цуьнга а дехна, иштта соьга а дийхи-кх аш аьлла, Делан Элчано билгалдина. ТӀаккха «لتركبن سنن من كان قبلكم», аьлла-кх Делан Элчано оцу меттехь. Боккъала аша цара беккхинче ког боккхуш дӀагӀур ма бу шу аьлла. Цара диннарг лелош, цара уьш чу легчиг чу легаш дӀагӀур ма бу шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина окху хьадисехь. И хӀун бохург ду? ТӀаккха Делан Элчано цаьрга билгалдина, иза мегаш доций билгалдина, масалан, Дала Шена Ӏибадат де боху, Шегара беркат леха боху, Шегара ницкъ леха боху, диттанера леха ца боху вайга ницкъ. Цундела вайна ма-хаари, Ша и беркат чудуьллуш верг, и беркат цхьана хӀуманехь деш верг АллахӀ ву. И АллахӀ Дала Ша беркат дина йолу меттигаш билгалъяьхна, хуьлийла иза Масджидул Хьарам, цу чохь 100 эзарза гӀоли ду аьлла Делан Элчано ламаз дар. Я Делан Элчан Мединатехь долуш долу междиг чохь эзарза гӀоли ду шуна кхечанхьа дечул беркат ма дай иза, оцу междиган беркат ду иза. Я зама хуьлийла иза, масалан, мархи буттахь санна, мархи бутт чохь йолуш йолу Лайлатул Къадр санна, цу чохь дина долу Ӏибадат 1000 баттахь дина долу Ӏибадател дезагӀа ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна. ТӀаккха иза беркат ду иза. И беркат, масалан, Делан Элчан заманехь, Делан Элча дийна волчу хенахь, Делан Элчанна хаа лоьхуш хилла Делан Элчан накъосташ. Иза а Делан Элчан билгал дина Дала шен Элчан дегӀа тӀехь дина долу беркат ду. ТӀаккха уьш вайна бух болуша хьадеанна, цу тӀе товжа йиш йолуш долуш долу беркаташ ду. Амма тахана наха лоьхуш долу, цхьа тӀулгаш тӀе горгумаш хьоькхуший, тряпкаш хьоькхуший, шайн пес КаӀбанах хьоькхуший, дӀо цанахь Делан Элча лелла бохуш кху метте цхьа тӀулгаш тӀе, цу тӀера тӀулгаш хьаоьцуший, цхьа хӀуманаш леладо тахана. Наха билгалла хьаьж-Ӏумрат дан бахана болу нахана девза и хӀума. Цара чӀогӀа леладо и хӀума. Тахана зираташ тӀе боьлхуш, цигахь леладо и наха. Оцу зират тӀехь долуш каш тӀе бахчалгаш хьоькхуший, цигара беркате сатуьйсуш. Цигахь беркат дац, Дала динчохь бен хила йиш йолуш дац беркат. Дала Ша динчу меттехьа вайн билгал дина, вайн пайда хир болу меттехь вайн Дала билгал дина. Цунаха вайна тӀаьхьа дерг хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар ду. Муссо хӀуманна тӀехь. И беркат лехарехьа АллахӀ цхьаъ ван везаш ву. АллахӀ вуй хаа дезаш ду вайна и беркат вахьадорсош вега а, АллахӀе керахь дуй хаа деза вайна и беркат далара а. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.